Dan sekarang ini pun Pulau Lombok dijuluki Pulau Seribu Masjid. Mangkin niki ibu-ibu bapak-bapak, Pulau Lombok dijuluki Pulau Seribu Masjid. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Lampaq, wah, lampaq. Lampaq, lampaq. begitu caranya. Baik meno cara aturta. Dalam menyebarkan agama Islam di bumi Lombok ini. Iya, wah, ibu-ibu, bapak-bapak, sebaran agama Islam siq dengan sesoleh niki leq bumi Lombok. Berterima kasihlah kepada Allah dan jasa para walinya. Nah, seturut berterima kasih tipaq Allah dan jasa para wali. Dan sekarang ini pun Pulau Lombok dijuluki Pulau Seribu Masjid. Mangkin niki ibu-ibu, bapak-bapak, Pulau Lombok dijuluki Pulau Seribu Masjid. Maka daripada itu, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jangan lupa julu aneh. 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 Jangan lupa julu. Hah? Aneh kan ini, aneh. Aneh, jangan lupa. Aneh.